Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 7 ken 8. Di mo ipagarop a masirib ka. Agbuteng kakit di iti apo kat di ka agaramid iti dakas. No aramidam ti kasta, mayarig to iti agas amang paimbag kadag iti sugat mo ken mangikat kadag iti sakit mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Unay kamatan Norma. Apay nga awan ramraman na daytoy tinimplam a kapek. Agkabaw ka ka din. Ay, ikonamot nga minasaan ko akasamitan ti timplaak tabawal iti salunat mo. Hiyawat mo kanyak ti cellphone ko. On, ma'am. Adtoy, ma'am. Awan pa'y sirbim a matangtangdanan. Hello, auntie. Adak dito'y trabaho. Apay ngay mawag kayo? Magkita ka man iti sabali a caregiver ko. Diyak kayat daytoy katulong ko ita. Tinamo ti aramidan na. Mangibaon ka itan. Itan, auntie? Ay na, nagrigat ti agbirok iti katulong. Sana basta-basta. Nakasagana ak nga agbayad. Basta jay ammo na ti aramidan na. Ano san yun ni Nana Norma katulong yo? Kan may sa, awan oras kong agbirok iti sabali katulong yo. Busy ak dito'y trabaho. O sige, auntie, tamitingag pa'y dagiti staff ko. Umay kayon to bisitahan dita balay yo. Inton ada panawon ko. O sige, umay kalatta. Hanggang numabalin. So katak kumatoy katulong ko ita. Kunakmut ngamin na sumardun kan nga agkatulong iti dayja apakat. Kita umanday na. Umtan na ka. Isuupay nga daigatang iti kasapulan dito'y balay. Ano sam nga orang ungtan na ka? Sobra mo ti kina-strict taon dayja nga aywanam. Gagaangay ado ti sakit na. Agsaksakit tanaungot-mat gayam. Pudno nga do ti kwarta na. Ngamawan mo't ti makabayag ang mga iwan kankwana. Gapo iti ugali na. Ano sak agingga akabaelak lakay. Kita man. Naawat kon ti sweldo. Iso nga dainggatang ko iti agas taadwa. Adto iti kanam ngayon sa ganak, ma'am. Anya dayta. Natnateng. Jakon linaokan iti karne. Nawadwad ti makan nga impagatang ko kan ka, Norma. Apay adi mo isagana amin para kanyak. Naibagambot nga min nga adon ti bawal kan ka, ma'am. Ha! Takanenak iti puro bulbulong. Organic dagitaan nateng, ma'am. Awan chemical na. Sukatam dayta, Norma. Sa anak amarigrigat, tapno pa kanenak iti bulbulong. Naimbag nga aldaw mo. Ay, kastamot kan ka. Ay, umanag ka Agyamanak. Adda ka din ni manang ko. Agrobrobuat, tamapan kami iti ospital. Mabiitlaang tayo bak. Agtugaw ka pa'y pangururayam kan ko Sige man. Naskan akasaritak ni manang ko. Madam! Ada sa nga ilim. Nagkuna apastrakam dayta akabsat ko. Ha? Amom matadyak kasarsarita dagiti kakabsat ko. Ang pinastrak mukit din. Kasta ka di, madam? Inton maminsan, agdamag kapay kanyak, sakbay nga agpastrak ka iti tao dito'y balay ko. Naawatam? Oo, madam. Naawatak. Mapan kami ijay ospital. Taamuak no anya ti resulta ti eksaminasyon da kanyak. Tulungan na kumamanang. Kunakon kat. Adda manen masapul mo.
Awan la ka din ti sabali a mabalin mo nga asitgan. Amin kayo. Syaklatan ti amoyo nga asitgan. Ha, tapno ammom. Ado ti paggasgastusak. Manang, ipakaasik laeng kuma. Nga ipalubos mo at talunin dagiti anak ko ti pasag ti dagam. Saan a mabalin? Idi pa'y lang nga ibagbagam dayta. Ngam saan apulos a mabaliwan ti desisyon ko. Adda matawid mo adaga idi. Angam anya ti inaramid mo. Inlakom kat ginastos mo para itibisyom nga arak sugal ken babae. Itatalakay kan, umay ka nagpakpakaasi kanyak. Manang. Agawid kan, awan apulos tinamnamaan nyo kanyak. Kasanungay, madam, kat nagadumat ti tao diti ospital. Kasapulan a makipila ka. Nagkunakan ka ang makipilak. Gagayam ko dagiti do doktor dito nga ospital. Saan na masapul ang makipilak, tasyak ti prioridad da. Ay, kasta ka di, ma'am. Ha, Anya ngay ti resulta ti eksaminasyon nyo, madam. Saan kayo ka di amadanagan? pakadanagak kuma. Ado ti kwartak ang mabalin ko agastusen. Sa bagay mo't kit di, Norma, Apay, ma'am. ibagak ken kaitan. Sukatan kan kas katulong ko. Ha? Ay si kalat taa, ma'am. No, day ti desisyon nyo. Mga laak iti nurse ang mga sikaso kanyak. Nadlaw ko ngamin nga adon ti palpak nga aramidam. Isu nga alaam ton ti maudi asweldo. Hello, auntie. Kumusta kayon? JR, iho, Oh, apay, auntie. naggapuak iti ospital. Kat naamuak ti resulta ti eksaminasyon ko. Kat, anya ti resulta na? Adantaning ti biyag ko. Anya? Kanser ti sakit ko. Kat awanan ti maaramidan dagiti doktor. Auntie, agkalma kayo laeng. Umay kayo bisitaan no adawayak. Ay, ma'am. Yalaan ka iti bulbulong amabalin mo nga angren bareng makaagas kan ka. Agtal na ka! Tila ibagbagam. Kaya't ko lang ti makatulong, ma'am. Awan ti maitulong mo kanyak. Isu nga gulimak ka. Nay, daydi ka na, ma'am. Saan mo moten akinot ko, te? Naskan amangan ka tapno pumigsa ka. Apay, iti panagkunam, makapanganak pa'y nga takalpasan anaamuak ti sakit ko. Kanser ti sakit ko, Norma. Inamlangan abulan ti panagbiag ko. Anya? Nay, kunak no trangkaso laang ti sakit mo, ma'am. Pumanaw ka, Norma. May sakamot akong sumisyon iti biyag ko. Ay na, baybay amon day dyan nga amom. Tulungan naklangin nga agmula. Ay, idi pa'y lang amin nga ibagbagaan na kayat nakano asukatan. Baybay amon. Nasaysayat pa'y kindi atawanan ti pagsaksakitan ti ulom. Sa bagay matkit di, Kanser ti sakit na kunam. Ay saus, manmano ti makalasat iti kasta sakit. Suwerte, numalasatan na. Hello, auntie. Kumusta kayon? JR, Barok. Sa anak pa'y gama nakapasyar kada kayo. Bisyak ngamin ita. Inikat ko ni Norma.
Mangibaon ka iti nurse ang mga iwan kanyak. Ha? Adda ibayad ko? Uray dakkel ti isweldok. Basta jay talaga a nurse amang taming kanyak. Kinapudno na, ante. Narigat ti mang birok iti nurse ang mga sikaso kada kayo. Tapay! Ado ti kwartak. Jak ginastos ti milyon a retirement pay. Kada dapay binulan ang maaawat ko a pensyon ko. Amok dayta, ante. Angam. Ang anya. Anya ti parikot. Mabainak ang mga rekomenda kadakwada, ante. Dayta ti pudno. Anya. Naungat kayo ngamin. Na-istrikto kayo launay. Isungot nga imbagak kada kayo nga anusan nyo pailaang ni Nana Norma. Ta iso lang ti makaanos iti kasta nga ugalyo. Bakay, itay pa nga gununi di cellphone mo nga day nga tao. Diyak amo na sino to umawawag ka. Sinong batam ko man Amom ngagmulmula ak diti parangan. Amok ayamat agaramat iti cellphone. Sika talaga alaklakayan. Nagrigat kanto mat ngamin nga isuraw. Alakit din, inkakitaan na no asino di umawawag. Ang mga no napatag ti ibagana. Hello, asino ka di daytoy? Norma, ni Madam mo a Juliet daytoy. Anya, jak bangag. Hello? Hello? Ni Juliet daytoy. Norma, mangagnak ka di. Nakapoy mo tanday to'y asilpaon. Wano, adan tultulang kaw. Hello? Hello? Norma, Bangag kan. Ay, asino daytoy? ni Madam mo daytoy. Madam? Nay, apay nga imawag ka. Mabalin ka di nga umay ka dito'y balay. Itamot laeng. Kasapulan ka dito'y. Kasta ka di, ma'am. Uwan, umayak. Mapan ka iti daytoy nga address. Birukem daytoy anagan. Adayon samot daytoy ang lugar, ma'am. Adda pagbayad ko ken ka. Di ka madanagan. Anya ka diti ibagak no masarakak daytoy a tao, ma'am. Ibagam ken kuana nga isubli na ti inted ko ken kuana a regalo a kwentas. Kasla ka babain samot. Anya ko ti kababain. Inted mo a regalo kan kuana. Ita, ibabawi maon. Basta tong palem ti imbagak, Norma. Mapan ka itamot laeng. Mamit day tabirbirukan nyo, Nana. Kasta ka day. Nasingad nga agayam da mamit ka ni Madam Juliet. Idi maup opisina da pailaang. Kat, ayan ngay nga rutiin am. Tadanas kan nga alaag kan kuana. Duan atawan tinapalabas anatay ni Mamik, Nana. Anya? Anya ka diti alaan nyo kan kuana. Ay, kababain man nga ibaga. Ngam imbaon naklaang ngamin ni Ma'am Juliet. Nga umay mga la, ijain regalo na kano akwentas kaninanang mo. Ipapaala na ka din, Nana. No syaklaang, ay mabain ako ma. Ay ngam agtungtong paalaklaang itibilin. Oo, sige. Itad ko nga rodon dahi ti kwintas, nga intad matla ang kanyak ni Mami. Sakbay anatay. Day tagayam suot-suot mo akwentas? Uwan, Nana. Talaga nga inanadak dahi ti akwintas. Takakaiso na a regalo dahi ti kanyak dahi di Mami. Ngam, isubli ko na ay tinagapuan na. Kat, agyaman akunay, Nana. Ay, kastaon ay abannog ko ang nagbiyahe. Tapnulaang maalak dahi ti akwintas. Adtoy, ma'am. Umay kapay inton bigat dito'y balay.
Apay, ma'am. Mapan mo singiran amin apa utang ko. Adapay pa utang mo? Ado ti pautang ko. Dakkel agata dagijay, kat nasken amasingir ko amin. Apay payla ang asingiram dagita apa utang mo, ma'am. Kat nakunam nga dantaning ti biyag mo. Taasino ka kumaamang ibaga kanyak iti kasta? An-anwan nyo nga iti ado a kwarta. Saan mo matlaang ama itugot dayta numatay ka, ma'am? Aniya. Saan ka nga isursuro iti robang nga aramidem, ma'am? Ngam nasken asurutem dagiti imbagbaga ti doktor mo. Sursuruan nak, Norma. Ha, anya kumati ammom iti sakit ko? Anya ka, doktor? Ha, dinak diktaran, Norma. Gaputaawan tinagadalam. Ay, awan nagadalak akasken ka, ma'am. Ngam siyak, managbutengak iti Diyos, managkararagak. Bigbigak ti Diyos, kas manangisalakan ko. Ha, Surutem ti balakad ti doktor mo, ma'am. Kat agkararag ka, barang paatiddugan pa ti Diyos ti biyag mo. Di mo't inikat na kan, jay na uyong nga amaw. Apay nga awagan na kapaylaan. Ay na awan sa bali ang maibaon na mapanmang subli, kadagiti inrigrigalo na kadagiti gagayim na. Ha, apay, ayan ti pamilya na nga. Amumot abakit abalasang. Ah. Ken awan makapagbayag ken kuan akabagyan na. Di katulong na, siyak lang tinakaanos ken kuana. Inaksingirinan dagiti utang ken kadagiti pinautanga, ma'am. Alag jay listaan ken ti pakasaraka kadagiti nakautang ken ka. di mo ni singiran ida. Nagbabawi ka din, ma'am? Pudno ti kinunam. Saan ko amay tugot dagita a kwarta numataya kon? Bilinan ka. Isublim da ito'y akwentas kan ni Emily. Anya? Kalpasan ama isublim. Agsubli ka, Norma. Kayat ko akadwaan na nga agkararag. Naimbag amalam mo. Kastamot kan ka. Kaslam ammu ka. Ay na, siyak di babaunan ni manang mo. Malagip nak. Ay wan. Nakita ka gayam idinapanak iti balay na. Masumrak ka Saan en? Ta sa anak matlaang agbayag. Umay ko lang ibagakan ka, nga umay kay balay ni manang mo, tada ibaganakan ka. Ha? Itala nga mapasamak day ta Hapay nga ta papayaban nak ti kapsat ko. Kan kumusta gaya man ti sakit na. Nadanon na matan ti taning na ngayon ti doktor, ay nga pumigpig samot ti kabsat mo. Ken, nagdakkel ti nagbaliwanan. Saanen anauyong, nakaanano saan. Saan akas ganan ti kwarta, wano kinabak nang ditirabaw ti daga, no di kat ti kinasayaat mo iti padam at tao. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.